Gymani diarib agus tá fáiltearú beag clárna seachtainna seo. Feras kilwantan ves y córalwm ar y glásio an ocht sinna Raymond o Donacha. Nes tá chéri cyn gylawr sgrifta gyfersio yn ciandiar na Jacob fwy fetre cefne sgrifse. Agus tá neart siúltaige fod y dawn fresin gydifin go war a chydaibrige, ach tá gylawr siúlta fresinige go war gymyn se a gwyls na schleifte, ni bain yn eirnin se a charliar chyma. Tá sé teach nuasanis ó nád chahed go dtí Connemara agus tá teach ceanna dhéige le 6 blianú hir an annach feáin. Céad míle fáiltearúta ré? Cur míle mágad bhairt. Cechaí dug tú aí nuas agus gur cheanna tú teachín 10 scolánta ceantaí hir an annach feáin nec na farige? Well, in áíre bhairt ní féidir am rá céim fá, go tá mé an seo tháinig mé dúrúliam cru ceistarm lá hana cén fár tháinig tú an seo, cén fár ceannig tú an teach, bhealach sé an teach a ceannig mise. Lá bháin bhí mé mlachlia, a gobarim mlachlia, bhí mé sásta deirthing, go raibh mé sásta ag an am sin, bhí mé machónaí an sin. Duscail mé an pápéir agus chunig mé pictiúr an teach agus bhí sé ar díal. Chur mé léach agus thochraigh mé an teach a cheannach agus ceanna mé é. Tá mé ceapa beidir go raibh an túirim sin an agam le fada an lá ach ní raibh mé ólach faoi, níor hiig mé go raibh sé an. Agus go minic bíonn rudaí caite siar sa fochan sios ag go duine agus ní bhíonn sé ólach faoi agus ach tagann siad amach am a cinnt. Agus roi'n teach feciad rivision begna mór na taida? Well, ní rá. Ní rá. Ach bhí mé sásta é cheannach gan é eicáil ach ag go deire cuireadh bhí orm mé eicáil hecht tír agus breanúir agus fós bhí mé sásta. So cheanna mé agus tháinig mé agus tá mé an seo. Well, balaíart is fear cáúlú héin, de bhealach héin, go léir mar vistú ginseach ar bál, ach bhí go leor dína cáúlach a mailet sa teach san aimsir a cathú. Bhí ólas am ar a teach sin sios na seachtúdaí, bhí John Huston an stúr a thurscún an, Paul Newman, Dan siad an. Pat Lindsay agus na daine sin bhí sé mar theach saoí ar nó. Agus an is tá mise an, well níor hiig mé go raibh daoine cáiliúla an ag an am sin, ach cloisim go leor faoi na daine a bhí an agus an stair atá baint leis ar nó is sean teach amachchas amach é, agus bhealach bheadh sé an simúil rud a cinnte scríomh faoi, faoin sort an sosiálachas an sicáilíocht an teach mar a dtíortha. Anú bín tú scríb, dúirt me go raibh chéir leabharscríbte, ceanna le teacht amach go gairid, agus nach méidir go scríbáil leabhar 10 faoi annach feáin agus na tichi agus an áige. Well, tá mé ceapa go bhfuil leabhar sa teach sin. Na daine bhí an agus ón lá a tóg géig, tá sé níos mó ná 200 bliain an, agus bhí bainteige leis na híoscairí agus leis ag seanna céimh an sin agus rudí mar sin. So bheadh sé anna himúil rud a cinnte scríomh faoi sin. Ceach í néileann tú le fágáil annach feáin go moch ar maidin agus a tuairt taí suasca bla clia a gobar. Leagan teachtain thuas agus leagan teachtain híos? Well, bhealach tá sé deachir agus coppla seachtain a hin scrí mé dáin faoin druihead an sin. Agus an chuí go bhfuil sé deachar fágáil ach ag an am céanna is breálam bheitthe gobarim lech lia, is breálam an chathair freisin. Agus tá measam hen go bhfuil an sort an chothraíocht sin an agus an omíocht in san duine idir a bheith an seo agus a bheith an súd. Agus ach nuair a bhíim sé im lech lia tá mé sásta an. Agus nuair a bhíim sé in annach bheán is breálam a heachta reis aber de díordín, mar ní chaimiach trí lá sa teachtain in lech lia. Scríb tú dáin faoi gur head a daingin, díadach amach a taí? Well, dáin persanta atá faoi bheithe gimacht agus a tíocht. Agus tá bainte gé leis an tríle a gimacht agus a teacht. Agus tá an chothraíocht an rud sin an sort rithim nádúirthe sa duine. Mín ó tú héin an gairim bhethead, secólaí beidir a ddíireach miseach ní he bailach, is rud eile? Well, faoi láthair óirtí ó híh tá trí chos ar an stól mar a ddeirtha. Tá mé léachtóireacht, scríbhnóireacht,
agus is psychotherapeuta mé freisin. Is tócha gurban an trío cheanna tá sim agat an. Tá, beidir nach digim ceart céir de dhéanamstú. Well, Jenna aber le daine aber atá a géire aber dhéanamh, ní gádóibh bheith tí mar a deirtha. Ach go minic nuair nach bíon daine sásta lena híl féin, agus go bhfuil siad rud a cinnte chu isteacharb, chu brúarb, agus go dagan siad. Agus níl an rilí ach a bheith caint, sort therapy cainte a thugann siad ar. Agus an rud is mó atá an ná deis agus spás sábháilte don duine an scéala insint. Sinna an rud atá gceist agam. Agus faoi láthair tá mé gobar le dáanta agus filiocht, mar nuair a léon duine file, nuair a léon sé chuid gon file nó filiocht nó dáin, nuair a léon sé sin siad an rud a ecinn sé ná é héin. Tá dáin ag Patrick Kavanagh ar a thugann sé scoáin, agus nuair a écann tú ar crán aber, go bhfeiceann tú héin. Agus nuair a léon tú dáin is thu héin atá tú a féchaint ag an am sin. Agus sin an cinna leibre rinne tú ar a leabhar a scríb tú, ní mar a chéile an leabhar sin is scríb tusa agus cha mense go le scríb leabhar. Bhaint sé gon sé ceolaíoch sin. Tá sé baint leis an rud sin. Níor bhhailm riamh agus níor scríb mé riamh leabhar tróir do ghoine. Níl mé sásta sin a dhéanamh. Ní sanolaí mé an éachair. Ach an leabhar a trúnót an a slack string scríomh mé an nára. Rinne mé íireacht obair Carl Jung, sicáilí ón Éilvéis, agus obair Patrick Kavanagh a cheangail le chéile, agus nasc a dhéanamh idir na simbal atá an bheirt agus na scríbhnóireachtaí a rinne siad. Agus in san leabhar sin tá muid a ghéire sort tuiscint persanta áil ar an duine ó bheith a léamh filiochta. I bhéad tá duine níos éasca na Patrick Kavanagh a tharn teartaine agus thugail le scríb? Well, tá an ceart agat faoi sin dúrú nach fear deas a bheithé. Ach taobhas de bhí sé go háling na tuairimí bhéige agus na dáanta a scrí sé. Agus an rud is mó ar bhealach a fuairmise ina chuid filiochta ná. Scrí sé ceán do bhain agus ba dheachar a rá cén sort bunús atáige, a bhí sé mus sa fortach lá. Agus chonig sé na bláhanna, agus chonig sé an portach, agus an tuisce, agus bhí sé a cainte rudí spiridáalta. Ach an rud is siimplí ar dain a bhí aige. Agus a rá gur bééis sin an rud is tábhachtaí. An rud is siimplí gur bééis sin an rud is tábhachtaí. Tá. An leabhar dearnach inisnú, tá tú pléile leabhar faoi láthair, filiochta tan sinna be? Tá cnúsach filiochta a tíocht amach am faoi beidir man fómhar tá mé ceappa, agus Chopin's Grave an tanamatá an leabhar seo. Dáanta persanta chuid is mógaíb, tá si de baint le gáhéime beidir chéad ceán ná grá agus an caiúint, agus an chuí ina bhfuil an dárod sin ceangailte le chéile. Sé sin an grá idir daine, agus an sin nuair a chríochníon an grá, an caiúint a hagans inig an grá sin. Bhfuil sé persanta go go má? Tá chuidhágaíb persanta, ach tá chuideach faoin druihead i méle daine. Bhí me le fiúrá tú le chuid scéal druihead isteachán? Well, tá scéal druihead an. Tá go mín bhfuil grá ó sinnéad, na mín tú go bleicrí, go mín tú cena dhé? Well, tá mé meascaí suas ní mé cinnte bhfuil mé gimeach nó tíocht, cos bhfuil an taile. Agus bblin sé sin cinál mar aontain an duine. Bhfuil an rudan is tata sará faoi roiine bheith tí ná ganna bheith tí chuir be bin tú déile le dochtúí tuairteolalas le de job. Ach bhfuil is heit san is mar dear agus ú do hí a gaiir sin na nacht agus mis a gaiir seo. I mín said céir bhfuil mis a cuimrú ná daoine hímpelart na bhín tú deach hósta nó bhaid cinint. Níl. Nílas? No, níl éon sim agam sa rud sin. Má bhím a córáileat, bhím a córáileat. Mé héin agus sú héin. Bá, just go persanta. Ach an dáin sin faoin druihead agus tá ceann agam faoi Kilimanjaro agus tá cíal persanta a baint leis agus an chuí gur féidir leat chuhéin eiceáil sna rudaí sin. Or fiar an seanachil mestú,
Má tá tú san áid cheart ag an nám ceart go méid tú ceart go leor? Se. Well, fu láthir tuigim agus sé mthúirim go dagan an rud thugad, má tá sé leat, tucha sé leat. Agus nuair a hagann sé tá sé tagchaí agus ag an rud is tábhachtaí ná a bheithanán dlacha leis. Agus gan a bheith gíre é a ahrú. Agus ó chaintú ar an leabhar filiachta grá, tá seanachil láidir eile na duine sean bhean fadógham tein an grá go dtíon crí agus go dtíon chráibh ach tein an téad go dtí an smir tí bhuiistiró. An jealousy má dearm. Tá sé sin an. Bhfuil sé sin fíorú. Well, dearthain go bhfuil sé fíor, ach tá rud atá i gceist an sin ná an láidreacht agus an neart atá ag na mothúcháin. Agus go minic bíonn na mothúcháin sin I bhulach, ní bhíonn siad oscailte, ní bhíonn muid consciosach, ach tagann siad amach amacéint. Agus bhfuil an éad níos láidre ná an grá, tá siad ceangailte le chéile. Tá. Ní dóilm gcuid sé níos láidre. Bhuiich ceannach an ceannasár ar I gceanna le gáthadí se garagóint. Well, go handúil ní bheith anán a bheith éadmhar gan a bheith an rá. Se. So tá siad ceangailte mar sin. Tá siad. Tá siad níos cuireann na colcearchaí. Tá. Níos cuireann na dreachhar. Tá, stóigh bhfuil, tá. Tá sé go lá go míon jab atáid go mór a jab a freistal ar chuilehlas agus rudaíon amach tá tú cuineál a chúsra go mábal íir leis agus bhfuil go bla clí agus a tíoch go chunamara. Caimid láirtain is sé dar a písa réir ar do chuid písaí siúlóide agus ar nó ní híonn méidsin de bheitile go bhí tú go bar thar lear agus áitií láiramid freisinna. Fanú munis go fóileach mar sé heile. sé denis Raymond ó Donacha atá na chúnaí I d deachceantaí hir ná nach féáinna cheanna sé sé blianach in bailíir nuas a skilhaantaine ó rúchas, gus be muid caiintegus a córa ríist héis na bhuagraí seo. Transform the look of your hair with our 5-in-1 Miracle Hair Perfector. L'Oreal Elvive Extraordinary Oil. Before shampooing, it melts onto the hair fibre. Use before blow drying to protect up to 230 degrees. Or as a finishing touch to tame flyaways. Non-greasy, weightless, breathtaking. Elvive Extraordinary Oil from L'Oreal Paris. You can really trust 123.ie. Their comprehensive extra... Céad fáilteú beréis ag an glár córa Raymond ó Donacha as Kilwantain ach tá na chúnaí se go na mar le sé bliana a córa le mar a glár seo an nocht. Beidir go muid písín bhd ó bhile och na mar thugtú cuairteannaí anún ó híomh de chu deibre agus ó híomh pléisiúra le bhín sé asúlaid agus rudaí. Bhí tú na Africanis agus cé a chobar bhíar bunadán? Ní, níideag 73. Bhí méid díreach pósta agus chuig mé héana agus me bhean déirdre an am sin chúmar go Zambia a gobar mar bhúntóirí. Agus a chéad jab a bheam ná múine I gláiste I lúna. Leis na missionéri nó. Na marárínta agus bhí mé múine éidechas an sin. Bhí sé sin Harbheith sa múil, mar bhí mar do mó sa bhásach a bhád ó éáitir be. Agus sort ceachta bhá ó híomh neamhsprachas mar deirtha. Agus rud eile a dóla mé an sin ná an rud sin á heasamhach, sé sin an cumas atá ag an duine seasamh suas a ríis I ní rud nuair a tharlaíonn rud. Go bhfuil sé sin againg, agus go bhfuil an cumas sin againg go nádóir gur féidirling hecht a ríis, agus go dagan an lá I ní na híthe. Agus bhfuil tú caiintear winter na Africa benis na dénn sa sin nó héin? Mé héin freisin, ach dóla mé sin ó muintir na Africa. Tá siad an cosúil linge na dtíine bhí I Zambia, ceapim hen gohfuil siad an cosúil le muintir na héireann. An simach sa sport, sa ceol agus sa crack. Agus tú héine agus de bhean sin na múna le chéile hallann seo. Se bhí mis múine idechas agus bhí siise a múine béla. Agus ranse bhádán? Dánamar a gábhlíon go le an chéadúir agus cumar reis an darathúir ar feadh gábhlíonna. Bhí sé díra chééis bheith pósta be? Se. Tá chláán a ghéarnú? Tá bert lads, tá siad fástanis agus iad héin pósta agus chláánach a freisin. Rugú
san Africéine acu? Yeah, cahal an ladis sinne, rugó an sinne, in ospedéal faoin tua, gan dochtúir behan, camera, agus Luanica Hospital, hí an ospedéal, hí sé bunathe an rí a bhí san áit, an rí áitúil, Luanica. Bin an té áitina sé tú gobair th lear bé I Zambia, bin an téáid. An sin hosaí mar le cháide siúláid in éireann ar dús. Agus rinne mar a lán duna sléite in éireann, Cairn Túil, Cirí, Corca, Dúnagáil, Kilmantain, Gaillimh. Agus an sin hosaí mar a 2000 chumar go Kilimanjaro. Agus chumar suas. Rud sin sé thug tú suas réimin bhfuil ní mar ans le gaiire decha mí ha siúlóid na a bhí túnaim lena déag? Ní rá. Bhí mé gimid sport eile, pell, ómáint, soccer, badminton, rudí mar sin. Rimir tú pell go Kilmantain? Timir mé ómáint go Kilmantain. Rimir bailí? Minúr, se. Timir, se. Ní chofinn do mór an faoi sin. Tá sam. Bhí mé cúpla óir dá Kilcunne agus tá agat an scélan sin. Bheith barú am nach me te bailile chamáile hab. No, Jimmer mé, agus is covinna mé, agus hena sé go mórlam ag am sin, bhí mé... Agus óneolalas atá mai héana na seart agus ní an seiciolaí a Martin Tampiani nach fecirm go daíon sacr agus pellghailach go híntaach an isleit. Se, well, is covinlam an ára nuair a bhí na Dubs san Ireland, agus bhí mar a mó sléite na Hatlas. Dónach tróna bra dónach an sin agus muide a siúil sa sléite agus fuair mar teachs a rá go rá blach lí héis an Ireland a bhuachaint. Agus tá nirid sin sim agam an. Is mailim páirce crócaig agus is mailim páirce crócaig agus é lán. Bhíon puinte bra sin dionanta ag Stephen Cluxton ar nó. An intin aige é sin dhéanamh agus an smacht aige ar a héin. Sin ó láir túir. Bhí stochaí. Tusanna sin an líntin tatain agus an móganíon amach. Ní rá an áite séir. Is cosfuil nach rá. Ní rá sé le feiceáil ar éon chuí. Agus an chuí ar tháinig sé suas agus an focail anise thugann siad ar sin ná fócus. Ag bhí sé a breanú ar a bell, breanú ar na chúil, agus ní rá aon rud eile a chuisteach ar a chomháin an cic seo. Agus rud a thug mé fao deara, níor thug sé mór an ama. Just tháinig sé siús, chuir sé an líráid síos agus thug sé an cic. Agus ar bhealach is é sin an chuí ceart chuna dhéanamh. Ní le bheith cuimrúbádartain? No, ní bhá. Just é dhéanamh. Má dhéanaan tú nimar go cuimrúbádartain faoi rud a réimein. Tá se go lehád agus beidir go ben trú mícheart a gotha. Well, go minic má hosnaíonn tú a smaoinú ar rud. Go minic éiríonn tú nervhí agus hosnaíonn tú smaoinú ar na rudaí gur féidir a ghoil mí ceart mar a deartha. Seans go bin áte deagan an seanach go leisteach builinn tíran ar a tá sé te. Se, sin é go tíireach. Well, is andí mé sin agus éontíim le, nuair a hagan an smaoinmh, sin é an tám gur ceart é dhéanamh. Cén fá gúlinn iad grá agus úmas agus meas agus chuilmh ocail a bhétain rá a chur leis ad ar an bhacail spaisteúireacht. Well, tá grágam don Gaeilge ar dús, agus bhí mé smaoinmh coppla nóméad a hin, ní dóilm gúil focail béarla ar. But an rud atá gceistám ná is cha mé lán am a siúil na sléite agus a siúil de bóithre. Agus anis is brádam bheith siúil seanúach, portach seanúach, agus an bóithrín an sin, a spaisteúireacht a thugam sé air. Agus tá focail sa Francíis atá cosúil leis, phlean air. Agus sé tá gceist ná a bheith a siúil timpeall gan aim ar bithagat, just ag siúil ach tá tú airach gon timpalacht. Tá tú a breanú agus a géisteacht agus tá tú inéondí leis na rudaí simplí atá háart. Níl éon rud ag teastalmhaid, agus níl tú a ggéire éon rud a ahrú, tá tú sásta. Ar bhealach tá tú sásta leis an míhástacht. Agus tá sé sin antáhachtach ar fad. Ach an spaisteúireacht ná tá gceist agam ná just a siúil gan aim
leathain agus do huimhnas leis an dain. Bhfuil sé cinál tábhachtta chuin sa látá nebhána réimein go gahamid hééis nach lumid géraíanana bheitsásta agus ghlacha leis mí hástacht. Tá sé hardbheith táhachtach dar lumsa. I mo thuúrim héin tá an rud sin an na gcónaí, mar ní féidirling a rá go bhfuil an síl fuirife ar an duine fuirife. Cahamid I gcónaí a bheith tá mí hástacht an, tá mí hástacht uning, agus ní drochrod é sin, agus a bheith ghlacha leis agus a bheith ólach faoi an mí hástacht, agus bhealach a bheith sásta leis an mí hástacht. Dúir tún sin go mín tú siúl portaí hena bhach. Tá samsan is tíine go na mara thugann sa 6 málacht go fortaí hena bhach go bhra an nobar chrúarinne sé dána a baint bhúna agus rudaí. Ach bhfuil sé go deis sin le siúlán, tá bhfuil sé suamhneach nó spiridáltach nó cechaí bhfuil sé. Tá sé ciúin ar a géadúil síos. Ach bíon daoine eile an, nílánach na henahí, na henmhithe, na héin, an fér, an móin, tá sé éonarach. Agus tá uignas an freisin, agus bhealach is é sin an rud is mó a bheith sásta leis an tuignas sin, mar ní drochrod an uignas. Cahamid dlacha leis a ríist, agus is féidirling fólamó ón tuignas freisin. Déireann ní tarann gráis de ríisteanna, déireann go fearú bhfuil an gráid gon teanga réilgitá ein sa tírsra, chunig mé héon daoine áir de tíocha chuna maras ní a mes madach go an ghailgi gus dan siad nach chunig mé son géadlád anig tuáin tá tú gailgúireacht, agus ní a focaladar an a bhí tú do gasúr. Well sin é tá sé sin Harbheith simúil, agus a ríis tá sé plé leis an fochan síos. Scuibann lem nuair a bhí mé in nína an hóisiir, níidir chuige héan. Agus bhí múntar am duine an deas a bhí an, ben. Agus scuibann lem lámháin bhí mé im heasamh ag mórd leis an múntar, agus bhí sé rá rud a cinselam, agus dúirt sí rud a cins go hais tá go maithaigh an ghailge. Na níos ní raibh ní rán ach gasúirí nóg ceir bliana díis. Ach heas sé sin liom, agus bhí sé liom a gcónaí go raibh sé sin tábhachtach. Agus rud eile a tharla an sin maidir leis an ghailge. An chéad bhliain a múine I dabhlacht. Bhí bert búntar an ceannas cíirí agus ceannas áirin. Agus bhí sé den nósachab siúil síos suas an gosáin ag amláin agus gailge a labhart. Agus thosa mise a siúleob agus a leabhartleob. Agus binné an chéadúir riamh a dúsáid mé an ghailge mar teanga commerceide. Bín tú le seisiún ceolinn is bailíart agus rudígann chinál sin casan tú gitár. Chólame bhfuil sé fíor gúil tú fólam óráin ar a seanós. Tá, gur mágad rúdaí. Bhfuil tá seisiúin tícit iad a ddíirdaín agus tá mé gur cúpla óráin. Is bralam bheithe canna agus a cas agus a gcóráníocht, agus is bralam ceol. Agus bín sort clecht agin an sin agus cúpla óráin. Freisin tá mé tusa ar bhlút, tá mé gur ceol chas ar bhlút, agus tá sin tusa am. Ceachta díara leis náite bhfuil tú mar deara tá sam go daíonn sé ar cín le techa. Cechaí bhfuil tú mar strainseir le sé bliana a laí isteach le muintir na háite agus muintir chunamara a bhfuil muintir chunamara chu deas agus bhín stíine rá? Díl siad a chorastam is breáil am an áite na bhfuil mé, tá mé lánsásta tá sé ciúin, tá mé nána bheilm héin mas mailim. Is breáil má le sin go minic bheile tain? Is mailim, tá mé sásta bheilm héin go minic. Ach ag an am céanna tá an cosamíocht sin an agus go minic is breáilm bheith in éingil a daoine freisin. Ach más mailim bearlam bheilm héin agus an áite na bhfuil mé tá sé ciúin agus tá sé éonach agus amantaí tá sé uignach ach ní léon fatí orm rihan an tuignas sin. Agus ceiste bháin na i bhíns rud a chuiristeach ar gunne agus cinál mar de siad fed up. Beidir go lás a te tatín. Tá se le dín anmhaá nó ceapan se go bhfuil, nó beidir an óla te pinta, nó leaglan na brandy. Bhfuil an bhaint sin le na sin bhfuil. Tá.
se. Tá a ggóil penta agus an beidir cóide sa bheith leis agus an a bheith in éon le daine bheith deangáil le daine. Ach thomsa má bhíon rud a chuir steacharm, tá sé fála me agam is sort fannacht leis mar dtíortha, agus marachtáil leis, agus gan a bheith eaglach faoi. Tá goile tá me buí chuite smóran taideachas tá chu ar an héin ó tháinig túisteach agus gur míle maithid faoi de scéal agus síl fad a sláintú le inseo a go mar Raymond. Gur mí mágad héine bhhairte. Agus muid go bhín na benachtaí céanna a sin is Somáile nó go dtíon teachtain se thugann na a bheits mu dé éis le beríis le chlára leúna dé. Bhfuim héanaan is agus ó Raymond chunig í caiinte agus a córa go chean seachtainna gus ar a beheile go do go de sláintse ar fad. Is mó duine ar nahanana a chuigeir immerce fadó, builham leis an nahead goródó gríofa inis a cha seala gobar le pobl na Gaeltachta i Lúndain le líon na nachtódí, agus sa nocht ar Ross na Rún ní bhag an cahala bhí leis an Ganafort fé is a bheithe Tina agus Dara a bheith ar tuthe le méamh. 900 kilomètres de l'Atlantic Ocean, ensemble sur le fleuve célèbre de l'affluent Saint-Laurent. Mes amis, bienvenue à Québec. Hector i Canada, a nocht ar a de ar Tíchi Cahat. Choose Fruit and Veg Madness at Lidl. There's juicy savings on Oakland's blueberry